Awie akɛ, bɛ Ga maji ni ji kɛjɛ Ga Mashi, Osu, La, Teshie, Nungua, kɛ amɔ Tema. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ ehe kɛjɛ blema. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ ehe kɛjɛ blema. Mɔ bɛ mɔ ko shishi. Wɔtsi ŋmlɛtswaa nɛɛ mli. Shi sɛɛ be nɛɛ, wɔna akɛ shi bɛ nibii komɛi yaa nɔ yɛ Hɔyɔɔ mli, nibii komɛi yaa nɔ yɛ Ga, akɛ bɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ Ga Mashi maŋtsɛ shishi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, Nungua Traditional Council, Nungua maŋbii, Nungua onukpai fɛɛ, wɔmiifee lɛ faŋŋ akɛ Nungua Krowɔ anɔ wɔnaa mia, wɔbɛ Ga Mashi shishi. Jeee wɔ pɛ, shi kɛjɛ Tema, Nungua, Teshie, Osu, kɛ La fɛɛ, kɛ Ngleshie, Alata fɛɛ, abɛ Ga Mashi shishi. Ni kɛshɛ be ko lɛ, nibii nɛɛ bɔ ni eyaa nɔ nɛɛ wɔ, amralo lɛ, etsɔ National House of Chiefs, eji Kumasi, amɛfa committee, old committee lɛ abote nɛkɛ maji nibii nɛɛ amli akɛ, bɔ ni atsɔɔ, ebaanyɛ lɛ nakai lo. Akɛ mɛi kɛba akɛ aha amɛ paramountcies, bɛ 12 stools, bɛ stools aloo maji 12 kɛba koni aha amɛ nakai hewalɛ, nakai hegbɛ, koni amɛna paramountcies. Ni abote mli, famɔ mɛi, ni mɛi ni afamɔ, ni baakwɛ nii lɛ mli lɛ, mɛi kpanakpana, majiatsɛmɛi, woji woji, kɛ dɔktafoi kɛ nii, amɛ, ni agbɔŋ kpele, anɔ Greater Dodowa, ni amɛbɔ amɛkpele, amɛkpele ba Madina yɛ local government school lɛ, ni amɛjɛ ni atsɛ mɛi fɛɛ, Ga fɛɛ, fɛɛ wɔtee eko. Abi nii, abi nii, abi nii, ni amɛfee amɛ report, amɛnaagbee. Amɛnaagbee report lɛ pɛ kɛɛ ji akɛ, bɛ bɔ ni amɛbote nibii amli lɛ, bɛ maŋ ko maŋ ko bɛ Ga Mashi shishi. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ ehe. Kɛjɛ be ni aba mli, aahu kɛbashi ŋmlɛtswaa nɛɛ.